Olen mõelnud, et kui keegi esitaks mulle provokatiivse küsimuse, mis maailmas muutuks, kui Eestit ei oleks, et mis ma talle vastaksin? Me ütleme oma populaarses rahvalikus laulus, et meie maal ei leidu, ei kulda ega hõbedat, vaid meil on küllalt viljakandvat musta mulda. Kui võtta seda viljakandvat musta mulda kui kujundit, siis näeme läbi aja, kuidas see sama väikene maa on sünnitanud erinevatel kümnenditel ja sajanditel suurvaime. See sama must muld on sünnitanud inimesed, kes on pannud aluse Eesti riigile, kes on seda riiki hoidnud, kes on seda riiki edendanud. See sama must muld on pannud aluse mitmetele suurvaimudele, kes on loonud maailma kultuuripilti midagi uut, kes on jätnud maailma kultuuripilti särava jälje. Ja küllab sellepärast peaksime me kandma hoolt ja väetama seda musta mulda, et anda oma väikene panus maailma kultuurilise ja keelelise mitmekesisuse hoidmiseks ja säilitamiseks. Me peaksime väetama seda musta mulda, et sellest samast pinnast siin nüüd edaspidi sirguksid väärikad suurvaimud. Eesti roll on hoida ja arendada oma keelt ja kultuuri, sest seeläbi hoiame ja rikastame me kogu maailma kirevat kultuurimaastikku.